Un guepardo no va a hacer ese ruido. Como el guepardo haga eso, hago 30 flexiones. Como el guepardo haga ese sonido, me hago 30 flexiones, lo juro. Es que lo he leído en el chat, la gente ha dicho halcón. Voy a decir halcón, pero no cuenta, le he fallado. No puede ser. ¿Pero cómo un guepardo va a hacer ese ruido? ¿Pero cómo un guepardo va a hacer ese ruido? Encima tonto y manco, me cago en todo esto. ¿Cómo el guepardo va a hacer este ruido? ¿Pero qué nos pasa? ¿Cómo que 29? Estáis de maldita coña. Os juro que no vuelvo a hablar antes de tiempo. He puesto una cría de guepardo, bro. Una cría de guepardo.